Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon. Ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Sandalias ni Sabel. Simple laeng ti panagbiag da Sabel, ubbing. Agnanaed dagitoy iti nasulinek a lugar. Panagtalon ken panagkalap ti kangrunaan a pagbibiag dagiti agindeg iti lugar da Sabel. Ket adda maysa a banag a pagbutbutnganda la unay. Ti kaadda ti agdinamag a dakes nga engkanto iti lugarda, a masansan pay nga ilasinanda iti sagut manipud kadagiti maapit ken makalapanda. Tapno saan laeng a maperhuisio ti panagbiagda. Iti maysa nga aldaw, ket Kayatmo a sawen, Kaka Insiong? Masapul a doblentayo ti ipaaytayo a sagut para iti engkanto? Kasta ti rumbeng nga aramidentayo. Tapno saan nga agungar ti agul-ulimek a dakes nga engkanto. Ken saan a riribuken ti panagbiagtayo nga agindeg iti daytoy a lugar. Nakabutbuteng metten ti kasta, Kaka Insiong. Pudno a nakabutbuteng, Adora. Ngem no agtungpaltayo la ketdi iti nakairuamantayon sipud pay idi, sigurado nga agtaltalinaed met a naulimek ti panagbiagtayo. Kaka Insiong. Saan a rumbeng nga agriing ti engkanto a nabayagen a nakaturog nga adda ditoy lugartayo. Isu nga agtultuloy nga agidatontayo kadagiti maapit ken makalaptayo. Dayta laeng ti natda a pamuspusan tapno agtalinaed a naulimek daytoy lugartayo. Sabel! Sabel! Asinoka a mangaw-awag iti naganko? Apay a nagbassit ti timekmo? Ken apay a saanka a makita? Addaak ditoy abaymo. Kumitaka ngamin iti sikigam. Ania a kitak iti parsua? Dika agbuteng kaniak. Saanka a dangran. Maysaak nga ansisit. Ansisit? Kayatmo a sawen, sika ti engkanto ditoy lugarmi? Maysaak a kita ti engkanto, ta ansisitak ket ngarud. Ngem nasayaatak. Saan a kas iti engkanto a pagbutbutnganyo a mariing. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Kayatyo man wenno saan, talaga nga agriingen ti engkanto a pagbutbutnganyo. Ket riribukenna ti naulimek a panagbiagyo ditoy. Ania? Ngem malapdan ti panagiwarasna iti kinadakes no la ketdi ta adda ti makaitured a mangkalaban kenkuana ken mangsalaknib kadagiti agindeg ditoy. Ania ti kayatmo a sawen? Saanka a maawatan. Itedko kenka daytoy. Ha? Sandalias? Para iti ania daytoy a sandalias? Isuotmo pay, ta kitaenta no umanay kenka. Alan, Sabel! Isuotmo tapno makitam no umanay kenka. Ket no umanay kenka, ibagakon no ania a talaga ti rantak. Nakaalalingget ti makitkitaka a mapasamak iti masakbayan. Riribuk ti ipaay ti engkanto iti kanito a makariing. Ania ngay ti serbi dagiti ipapaaytayo a daton nga agtaud kadagiti apit ken makalapantayo No mariribuktayo met laeng gayam, Tata Ensyong. Dayta ngarud ti pagsiddaawak. Saantayo a nagkurang iti daton para iti matmaturog nga engkanto. Isu a diak met maawatan no apay a masirsirmatak a mariribuktayo latta. Nino, aginggined! Aginggined, nino, nino, kakadua, aginggined! Ay. Nagsardeng met, tay. Nagsardeng ti ginggined. Tata Ensyong. Ania ti kayat a sawen daytoy? Ania ti kayat a sawen ti ginggined? Partaan! Maysa a partaan daydiay a ginggined. Partaan kano? Sus. Partaan iti ania? Partaan a saan a malapdan ti panangriribuk ti engkanto ditoy lugartayo. Nangalaam dayta a sandalias, anakko? Kua, nanang. Inted ti maysa a gayyem. Asino a gayyem? Mabalin kadi, nanang? Saanyo koman a damagen. Awan met ti dakesna no adda man nangted kaniak iti sandalias. Saan kadi? Ay, sabagay met ketdi, a. Wen gayam, anakko. Ay na, nakaam-amak ti damag. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, nanang? Ammom kadi a ti napasamak a ginggined ket partaan kano a saan a malapdan ti panangriribuk ti engkanto nga adda ditoy lugartayo? Ania? Dayta ti imbaga ni Kaka Ensyong kadagiti lumugar, anakko. Isu a masapul a kanayon a nakasaganatayo iti aniaman a mapasamak. Mamatika met siguron kadagiti imbagak kenka, Sabel. Gayyemko nga ansisit? Sika ti napili ti datdatlag a sandalias. Immanay kenka ti sandalias. Kayat a sawen dayta, sika ti pinilina gapu ta kas iti nakunakon, adda nasayaat a panagnaknakemmo. Sika ti makatulong kadagiti kalugaram kontra iti dakes nga engkanto. Sige. Umannugotakon, gayyemko nga ansisit. Isuna laeng, ta kasano nga atiwak daydiay nga engkanto? Sigurado nga adda pannakabalin daydiay. Adda met bileg ti sandalias nga adda kenka, Sabel. Ket iti kanito a nagtipon ti bileg ti sandalias ken ti nadalus a panagpuspusom, saanto a pulos nga agballigi ti dakes nga engkanto. Gayyemko nga ansisit? Masapul nga agtalekka iti kabaelam, Sabel. Pudno a gagangayka laeng a umili para kadagiti kalugaram. Ngem iti kanito a suotmon ti datdatlag a sandalias, agbalinka metten a maysa a mannakabalin a parsua. Ania? Dayta ti agpayso, Sabel. Isu a saanka koma nga agdanag. Kas iti nakunakon, iti kanito a nagtipon ti bileg ti sandalias ken ti nadalus a panagpuspusom, saanto a pulos nga agballigi ti dakes nga engkanto. Tata Ensyong, kitaenyo. Nagbuot metten dagiti indatontayo ditoy ngarab ti gukayab. Talaga a sabalin daytoy, Binong. Dakes la ketdi ti pasimudaag dayta. Ania kayatyo a sawen? Masapul a pumanawtayon ditoy. Saan a rumbeng nga agbayagtayo pay ditoy. Kakadua, pumanawtayon ditoy. Tayo! Darasentayo. Masapul a pumanawtayon ditoy. Pumanawtayo, kakadua! Darasentayo! Ay, agginggined! Agginggined, kakadua! Darasentayo ti pumanaw iti daytoy a lugar! Darasentayo! Ay na, naimbag la ketdin ta nagsardengen ti ginggined. Kunak no saanen nga agsardeng itay. Nanang, ita pay laeng, masapul nga agsaganakayon. Ania ti kayatmo a sawen, anakko? No aniaman ti maimatanganyo, agtalinaed koma a palimed ti amin. Saanyo nga ibagbaga iti uray asino. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Ay, ay, narigat ti engkanto. Ania daydiay? Daytoyen ti ibagbagak kenka, Nanang. Masapul nga arayatek dagiti kakalugarantayo. Masapul a maparmekko ti dakes nga engkanto. Sabel, anakko, ania kadin dayta nga ibagbagam? Ti sandalias, nagtayab a nagturong ditoy ayanta, ket maisusuotan kadagiti sakam. Daytoy ti ibagbagak a masapul nga ilimedyo, Nanang. Super Sabel! Ay, Sabel, anakko! Kellaat a nagbaliw ti langa ken badom. Nagbalinka metten a kasla maysa a superhero! Nanang, ilimedyo koma daytoy. Agtalinaedkayo ditoy. Ta masapul nga arayatek dagiti kakalugarantayo. Ita ta nagriingakon, isaknapko ti kinadakes. Ket dakayo nga agindeg ditoy ti umuna nga agsagrap iti kinarungsotko. Ibusenkayo amin, dakayo a mortal nga agindeg ditoy. Awan ti uray maysa nga agbati kadakayo. Maibuskayo amin! Ania ti aramidentayo, Tata Insiong? Adun dagiti kakalugarantayo a naisagmak gapu iti nagriing a dakes nga engkanto. Diak met ammo, Binong. Jesus. Saanko a napakadaan daytoy a banag. Diak ammo no ania ti rumbeng a maaramid. Maibustayo amin no kastoy. Maisagmaktayo amin, Tata Insiong. Sigurado nga awan ti mabati kadatayo nga agindeg iti daytoy a lugar. Binong! Ania daydiay? Ay, ania daydiay? Kasla adda limmabas iti sangotayo. Ay. Diak ammo no ania. Kitaem, Binong. Adda karangranget ti dakes nga engkanto. Asinoka nga aginlalaing? Saanen a nasken a maammuam no asinoak. Ngem diak pulos ipalubos nga agisaknapka iti kinadakes. Kangrunaan, diak itulok a dangram dagiti agindeg ditoy! Ya! Ania a bileg ti adda iti sandaliasmo? Apay nga agkapsutak tunggal ikugtarmo kaniak? Saanmon a maammuan no ania ti bileg ti sandaliasko. Gapu ta paksiatenka itan! Ya! Nagpukawen a kasla asuk. Naparmekkon ti dakes nga engkanto. Masiguradok a natalged itan dagiti kalugarak. Agyamanak iti sandalias nga inted ti gayyemko nga ansisit. Kas iti naikarik kenkuana, aramatek ti bileg daytoy a sandalias a mangpaksiat kadagiti tumpuar a managdakdakes ditoy lugarmi tapno maprotektarak dagiti kakalugarak. Ket agtalinaed met laeng ti bileg ti sandaliasko a kas iti naikarik iti gayyemko nga ansisit. Manipud ngarud idin, ubbing, tunggal adda tumpuar a managdakdakes iti lugar da Sabel, kanayon met nga agparang ti bannuar a nakasandalias tapno protektaranna ida. Nagtalinaed a limed ti kinasiasinona ta inlimed dagiti agina a Sabel ken Adora ti maipapan iti sandalias. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.